Le a hmasa takin thlirtuhai popo Lalpa Isu Krista hmingin in rengin chibai ka hang buk cheu a. Pathienin vawituk hun ṭha, hun lawmum, hun zalen tak el mi buotsai pekin online fe thlenga rawngbawlna nei thei dinga hun ṭha mi petu ei Pathien hming chu inpakin um sien la. Tuta kar chu chanchin lawmum lo tak tak el ei rama, a bik tak el Mizorama ei hang tuok a. COVID-19 positive mi ieman zat an hang hmu thar a. Ṭhenkhat tam tak an chi aiin an beidawng tak zet niin ei hang hriet a. Ei thuneina iengkhawm a ṭhang naw a. Chuleiin chun sungkuo tin hi ei fimkhur a ngai a nih ti hi ka lungrila a hang lien khawp el a. Lockdown a ni leiin inkhawmhai kai thei ta loin, naupanghai khawm school khawm chawl ṭhupin an hang um a. Hun zalen tak an nei hin naupang tam tak chun boralna khawpui tieng panin boralna lampui an hraw mek niin ei hang hriet a, poi ei hang ti tak zet a. Chu lai zing chun lockdown ṭan tira inthawkin nu le pa ṭhenkhat chun inkhawm zan zat le inkhawm ni tinhai sungkuo maichamhai neiin thu le hla nau le tehai Pathien thu le hla inkeihruoiin hlim takin hun an hmangpui mek laia sungkuo tam lem deu thaw hi chu inkhawm zanhai khawm sungkuo maichamhai hmang thei ta lovin, chawlni tuk tak ngilhai khawm sung inkhawmna buotsai thei ta loin an hang um a, hun zalen takin an hang um pei niin ei hang hriet a. Lungril a nain poi ei hang ti tak zet a. Chuleiin chun vawisun ni hin siemṭhatu sungkuo ti hi tuta kar ka lungrila a lien khawp el a. Ei thupui dingin ei hung hmang ding ni sien la, siemṭhatu sungkuo ti ni. Pathien thu thienghlim suklangna nei tih. Isai bung 58 chang 12-a. Isai bung 58 chang 12. Chuongchun nangmaa inthawka la hung insieng dinghai chun hmun hlui se ta hnunghai chu remṭha nawk an ta, sun tam tak lungphum chu hung remṭha nawk i tih. Chuongchun nang chu a sietna lai siemṭhatu, mi umna dinga lampuihai siemṭhatu tiin an ti che. Pathien thu thienghlim ei hang tiem chu i chan senga mal mi sawm pek raw se. A sietna lai siemṭhatu ti thupui hmangin sermon voi tam tak khawm ei lo ngaithlak tak a ring a. A sietna lai siemṭhatu ti thupui hmangin conference ropui tak takhai khawm ei lo hmang ta hlak ka ring a. Amiruokchu vawisun nia ka lungrila hung inlang dan chun siemṭhatu insunga ti a nih. Ei hril ta ang chun naupanghai, naupang Sunday school-a inkhawm ta lovin, school-hai tak ngil khawm an kai ta naw leiin nasa takin hun zalen an nei a. Nu le pa sungkuo ṭhenkhat hlak chun invoina iengkhawm nei loin an ning ningin an inning tir a. Hieng ang hun awl, hun thawveng an nei hi Setanin remchanga lain nasa takin boralna lampui tieng a ṭhuoi lut mek niin ei hang hriet a. Chuleiin sungkuo tin hi ei ṭhanghar a ngai a, hma ei lak thar a poimaw a nih ti hi thlirtuhai po po ei hang hriet ka hang nuom a. A sietna lai siemṭhatu dingin sungkuo tin hi Pathienin a mi dithai ei nih ti hi ei hang hriet ka hang nuom tak zet a nih. Ei khawtlang, ei kohran, ei hnam, ei sawrkar ni sien la nasa takin a sie ta ti chu a hretuhai vawng ei ni a. Chu siemṭhatu ding chun nang le kei hi Pathien a mi dithai ei ni a. Khawlai inthawkin am bul ei ṭan ding ei ti chun sungkuo inthawka bul ei ṭan a ngai a nih ti hi vawituk ni hin ei hang hril nuom dan a nih a. Kenneth Coffin chun hieng hin a lo hril a, sungkuo hi khawvel mihriem popo inhlawm khawmna a ni leiin ei fimkhur a ngai hle a. Sungkuo inrelbawlna a hlawsam chun pawl dang popo khawm a hlawsam hlak a nih tiin Kenneth Coffin chun a lo hril a. A hang indik hle niin ei hang hriet a. Kohran khawm ni sien la, khawtlang khawm ni sien la, sungkuo boin a ngir thei naw a. Chuong kohran, khawtlang, sawrkar a siet tat zie ei hriet ruol ruol hin, chu siem ṭha ding chun sungkuoa bul ei ṭan a ngai a nih. Kenneth Coffin bawkin hieng hin a lo hril bawk a. Khawtlang suolnahai hi sungkuoa zung a kei tlat a nih ti hre loa miin siem ṭhat a tum chun hlawsam rawp hlak a tih a lo ti bawk a. Chuleiin kohran, khawtlang ei siem ṭha ding chun sungkuoa khawtlang suolnahai hi a um a, zung a kei tlat a nih ti hre loa siem ṭhat ei tum a ni chun ei hlawsam ding a ni leiin, sungkuo tina hin kir tharin Pathien maichamhai indin thar nawkin, mani sungkuo tina hin thu le hla inpawl tlangna nasa nawk zuola nei a, nasa nawk zuola Pathien be thar dingin Pathien hmingin ei hang infiel ni sien la. Ei bul inṭanna, mihriem popo bul inṭanna sungkuo a ni leiin, sungkuoa inthawk hin bul ṭan dingin vawisun nia ngaithlatuhai popo hi ei hang infiel ni sien la. H. C. Anderson chun hieng hin a lo hril bawk a, 80% tuolthattu hi sungkuo inrelbawl dan fel naw lei a nih tiin a lo ziek bawk a. Chuleiin mi suol tam tak le mi ṭha lo tam tak khawtlang kohrana mi hnawksak um ei tihai, sungkuo inrelbawl dan fel naw le an hung seilienna infuk naw leia hieng ang mihai hung suok rawp an ni lei hin, sungkuo tin hi ṭhangharin hma hang la nawk inla, a bik takin nu le pahai ei hang ti nuom bik a. Inneina thutlung kohran le Pathien hmabula ei intiemkamna, nau le tehai rila ra malsawmna, Pathien thutaka enkawl le chawmlien, kohran le Pathienhai hmabula ei intiemkamnahai kha hre zingin hma hang la nawk inla ka hang nuom a. Thuvarhai bung 22 chang 6-a chun, naupang chu inchuktir la, a hung upat hnung khawma chu lampuia inthawk chun pet ngai naw nih, a ti a. Chuleiin ei nau le tehai control theia ei an la um sung hin Pathien thutaka ei ṭhuoi lut a, thu le hla ei inṭhanglientir theina dingin nasa nawk zuola ṭawngṭaina le Pathien rawn ching puma ṭhang ei lak a nih ti hi vawituk ni hin ei hang indit tak zet a nih. Chu ding chun Pathienin mi ṭhangpui seng sien la, sungkuo tina siem ṭhatu dingin Pathienin a mi mamaw a nih ti hrein, a tu po khawm ni inla, ieng ang mihriem khawm ni inla, Pathien tu khawm thlir bik le ditsak bik a nei naw a. Ei sungkuo siem ṭhatu dingin Pathienin a mi dithai a ni a, a mi mamaw a nih ti hrein, chu ei sungkuo chu siem ṭhatu dingin vawisun ni hin kal hang pen thar inla ka hang nuom tak zet a. Mithiemhai chun an hril hlak a, sungkuo hi damdawi in hmasa tak a nih tiin an hril a, a hang indik hle niin ei hang hriet a. Naupang chu khawlai dunga an ruol le pai le van chawk buoiin, lo van suol ta hai sien la, lo van sel hai sien la, chu naupang chu in tienga tlan kir veng venga building in ropui tak tak hai fe khelin, an in chu rap in chi te ṭha rak lo khawm ni sien la, chu an sungkuoa chun, an in lum ngeia chun, a mitthli hai de hawnin, a lungngaina le thlaphangna hai po po de hawnin, thlamuong takin, lungril hadam takin a ṭap lai hai a hung bang nawk hlak a nih ti ei hriet seng a. Chuleiin insung hi sungkuo tin damna a ni a. Amiruokchu vawisun ni hin Ngaithlatuhai popo ei sungkuo hin ei nuhmei nau le tehaiin amanih, ei pasalhaiin damna an hmu chie am, hlimna le lawmna tak tak an hmu chie am ti hi mani seng hangin en inla ka hang nuom a. George Moore chun hieng hin a lo hril a: Mi chu hlimna zawngin khawvel hmun tina invak invak sienla, a insung suoksan si sienla, hlimna hmu thei ngai naw nih, a lo ti bawk a. A hang indik hlein ka hang hriet a. Sungkuo hin hlimna le lawmna tak tak a um a. Hmun ṭhenkhat ram changkang khawpuia fe inla khawm, mani in, mani sungkuo a naw hin chu hlimna tak tak, lawmna tak tak a um chuong naw a. Ei sungkuoa hlim taka, inthuruol taka hringnun ei hmang a, thu le hla ei hang inpawl tlang neka hlimna hi sungkuo pu tieng hin a um naw reng reng a nih. Chuleiin chun Luka bung 15 khan naupa tlanhmang chanchin a inthawk khawm khan chieng takin ei hang hriet thei ka hang ring a. Naupa tlanhmang chu khawvel hlimna, lawmna hnawtin a sungkuohai suoksanin hmun hla taka a fe a. Nisienlakhawm hun sawt naw te hnunga lungngaina le thlaphangna hung tuokin vawk bu, vawkhaiin an fak hai anga insukkhawp a hung nuom hiel ta a ti Luka bung 15 thua khan ei hmu a. Chuongchun a pa in tieng, a insung tieng a kir nawk chun hlimna tluntling, lawmna tluntling a chang chau a nih ti ei hriet a. Chuleiin sungkuo hi ei hlimna dinga, ei lawmna dinga Pathien a mi buotsai pek hai ei ni lei hin, Pathien mi buotsai pek dan ang tak hin sungtin hin hun ei hmang hlak am? Ei sungkuo hi ei dam tlang am? Nau le tehai an dam am? I nuhmei i pasal a dam am ti hi mani seng hang insut inla ka hang nuom a. Taksa hrisel zing siin damlo hi a lo um thei a. Zan khat mitsim hang tuok inla, Pathienin ei chatuon hmun dinga a mi buotsai pek ram tieng khin sungkim tein inlawi thei tim ti hi hang insut inla, chuleiin chun ei ṭhang lakna ding hi tam tak ei hang inhriet ka hang nuom a. Sandamna huong sunga ei nau le tehai, ei nuhmei, ei pasalhai ei ṭhuoi lut chie am ti hi mani seng hang insut inla ka hang nuom takzet a nih. Sam number 127 chang 3-a chun, Ngai ta, nau le tehai hi Lalpa a inthawka ei rochan an na, rila ra hi a lawmman mi pek a nih, tiin Sam ziektu chun a lo hril a. Lalpa inthawka in rochan ti ngai ti, nu le pahai a bik takin. Ei rochan hlu tak, in rochan hlu tak hai hi, rochan hlu tak angin enkawlna hin in enkawl chie am? Khawvel thila in rochan hai amanih, sum le pai, thil dang dang, ATM ni sienla, bank passbook ni sienla, ram pass, LSC, thil dang dang, khawvel thila ei rochan hlu tak tak hai chu ei hmel hriet ngai lo le ei mi hriet hai naw bula tukhawmin ei sie kham nuom ngai naw a. Amiruokchu a bik takin Mizoram Aizawl lem chu umpui ding zawngin newspaper hai awmpui tur mamaw ni e, tiin nasa takin in tin deu thaw hin mi hausahai chun umpui ding an mamawin, ṭhenkhat chun pahni pathum khawm an lak nghe nghe hlak a, sum le pai tam tak an seng hlak a. Vawisun hin nu le pahai bik takin hang ngaituo inla, ei rothilhai khawvela ei sum le paihai, ei rothilhai mi enkawl pek dinga ei sie ngam nawna hai bula Lalpa inthawka ei rochan hlu tak hai, Pathienin malsawmna rila ra rochan hlu tak a pek hai cheu kha enkawl dingin khawlai mi amanih, ieng ang mihriem amanih, i hriet bek lo hai khawm i sie ngam tlat el kha inngaituo um tak niin ka hang hriet a. Khawvel thila ei rosumhai, midang bula ei sie ngam naw ang bawk hin ei nau le te Lalpa inthawka rochan hlu tak Pathienin a mi pekhai hi midang kuta sie el loa mani hin enkawl thei ngei inla ka hang nuom a nih. Chu ding chun ei rochan hlu tak Lalpan a mi pekhai hi enkawla, Pathien thu taka keihruoi le inchuktir hi ei mawphurna a nih, nu le pahai, ei hang ti nuom a nih. Chuleiin chun Pathienin mawphurna, rawngbawlna lien tak a mi pek hi hlen ngei dingin hang inbuotsai inla ka hang nuom a. Ramthim rawngbawlna hmun hla tak taka dingin sum le pai voi tam tak khawm i lo thaw suok tak khawm a ni thei a. Khahai kha ka soisel naw a, a ṭha. Amiruokchu kha khel tieng khan i sungkuo, i insunga khan rawngbawlna lien tak i nei a nih ti hriein, chu rawngbawlna Pathienin i kuta a sie chu hlen ngei dingin vawisun hin ngaithlatuhai po po ei hang inditsak tak zet a nih. Johan thawn thumna bung 1 chang 4-a chun, ka nauhai thutaka an um ti ka hriet neka lawmna nasa lem hrim ka nei nawh, ti ei hmu a. Johan chun ka nauhai thutaka an um ti ka hriet neka lawmna nasa lem hrim ka nei nawh a lo ti hi vawisun ni hin nu le pahaiin ei hang entawn dingin a va ṭha ngei de. Ieng thilin am a lo suklawm hlak che a, unauhai? Sandamna tluntling nau le tehaiin an la chang ti khawm hre ṭhak lovin, class 10 an pass lei ringawt amanih, BA, MA an pass lei ringawt khan i hlimin i lawm hlak amanih. Pathien thutaka an um ti i hriet chieng naw khawmin khawvel thila sin ṭha tak tak an hung zawng suok chun i hlimin i lawm pei thei tho amanih ti hi hang insut inla ka hang nuom a. Chuleiin chun Johan chun ka nau le tehai Pathien thutaka an um ti ka hriet neka lawmna nasa lem hrim ka nei nawh a lo ti thei ang hin, nu le pa vawisun nia ngaithlatuhai po po hin ei nau le tehai, ei insung hi Pathien thutaka ei um tlang am ti hi insutin, chu neka lawmna nasa lem hrim nei lo dingin ei hang infiel a. A hmasa taka inchuknahai chu ram changkang le school ṭha ṭhahai chu tirin inkaitir ei tih a ṭha. Amiruokchu Pathien thutaka an um chieng am ti hi mani nau le tehai chit, mani pasal annawleh mani nuhmeihai chit hi hang inenfelin an chatuon hmun ram ding hi hang thlir pek thei inla ka hang nuom tak zet a nih. Chuleiin chun mi tam tak chun an nuhmei nau le tehai hi thabo leiin amanih, mani insit leiin amanih, sandamna hung sunga ṭhuoi luttu dingin ram hla tak tak le thuhril thiem tak tak le tirko lien le pastor le rawngbawltuhai chau hi an mawphurna amanih an ti hlak a. Amiruokchu sandamna hung sunga ṭhuoi luttu dingin a bik takin sungkuo tin hin Pathienin mi hi a mi sie pek vawng niin ka hriet a. Mi ṭha sungkuo tina hin pakhat bek chu an um seng hlak a nih. Chuleiin midang kher kher beisei loa mani ngei hmanga ei sungkuo hi Pathienin mi ṭhuoi suok a tum a nih ti hi ei hang hriet ka hang nuom tak zet a nih. Mosie chun Israelhai tuipui sen a kanpui ding khan hmun hla taka inthokin Pathienin thilmak a hung intlungtir a. Lawng lien tak, hrat tak el a hung tir pek a, varal tieng a ṭhuoi kai ti a ni naw a. Leilak mak tel van tienga inthokin a hung tla a, a hung indaw phei sur a, varal tieng Israelhai chu Mosiein a ṭhuoi kai ti khawm a ni naw a. Mosiein Israelhai tuipui sen ral tienga a ṭhuoi kaina a hmangruoa a hmang chu a kuta hmawl ngei kha a nih. Pathien ropuina chang raw se. Hmun hla taka inthokin kha ṭhuoi kai ding khan Pathienin hmangruo a hung hmang naw a. Tuipui Sen ral tieng ṭhuoi kai ding khan Pathienin Mosie kuta thil um ngei a hung hmang ang khan, vawisun hin sungkuo tin hi sandamna hung sunga ṭhuoi lut dingin evangelist at large amanih, tirko lien, rawngbawltu, pastor, upahai kher kher beisei naw la. Suol Setan kulpui nghet tak inthoka i sung le kuohai ṭhuoi suok ding le sandamna varal kaipuina dingin Pathienin nangmaa thil um kha a hmang nuom a nih ti hriin. Chuongchun sandamna hung sunga i nau le tehai kha nangmaa thil um ngei hmangin Pathienin a ṭhuoi suok nuom a nih ti hriin. Chu mawphurna chu i liengkoa innghat a nih ti hria, i mawphurna kha hlen dingin vawisun ni hin thlirtu le ngaithlatuhai po po Pathien hmingin ei infiel tak zet a nih. Midang kher kher beisei naw ngei ei tiu. Mani sungkuo chit hi siem ṭha dingin ṭhang hang la inlak ang nuom a. Ei hril ta ang, inkhawm hlak ei inkhawm thei naw a. Nau le tehai khawm Sunday school hai kai ta loin, school tak ngiel hai khawm an kai ta naw lei hin, nasa takin Pathien thu le hla an dang a char a. Rawngbawltuhai khawm sung tin hung fang a, sung inkhawmna Pathien thu taka hung chawm hlak a rem ta naw a. Ṭhenkhat lem chun inleng ei dit naw a. Miin an mi dit naw sa sa lai va lenga Pathien thu va hrilpui hlak kha a remchang naw leiin, sungkuo tin hin ṭhang la a, mani sungkuo chu ei mani mawphurna a nih ti hria, Pathien thu taka enkawl le inchuktirtu ei ni seng hi ei hang indit tak zet a nih. Chuleiin mi thuhrila insukkhawpel ta loa, mani tlai sung sa ngei fak amanih, mani bu sung sa ngei fak a hun an ta niin ka hang hriet a, inthaw kep theina ram an ta naw a. Mathai bung 25 chun nunghak 10 tekhin thu ei hmu a. Pangahai chun an var a, khawnvartui an lo chawi a. Panga ruok chu invetin khawnvartui khawm chawina chang hre loin mo neitu an tuok a. Chuongchun mo neitu chu zanril lai an inring naw lai tak chun a hung tlung ta a le. Nunghak var pangahai chun an khawnvarhai sitin mo neitu tuok dingin an inbuotsai ta a. Nunghak dang panga an vethai ruok chun khawnvartui nei nawin a neihai kuom an va hni ta a. A neihai chun iengtin am an lo ti a? Nangni ta ding le kan ta ding an dei naw nih. A zawrhai kuoma fe ro tiin an tir hmang a nih. Chuongchun a chawi nawhai chu suok dawkin khawnvartui chun va zawng a, an va lak ta ngei a. Nisienlakhawm an hung kir chun kawtkhar chu khar a lo ni ta, a poi tak zet. Vawisun ni hin ngaithlatuhai po po mo thienghlim tuok dingin ei inpei a poimaw tak zet a. Ei inring naw kar tak hin a hung tlung ding ni lei hin inthaw kep theina ram a ni si naw a. Mani thil chawi seng, mania um Pathien thu seng khan chu mo neitu chu tuok dingin Pathienin a mi dit el si a. I pa amanih, i nu amanih, i sung le kuohai rawngbawltu ropui tak an ni lei khan sandamna hung sunga i lut ve thei naw a. Mani chit ei poimaw a, inthaw kep theina ram an ta naw. Nangni ta ding le kan ta ding an dei naw, nunghak var pangahai an ti ang el khan inthaw kep theina ram an ta naw a. Mi dang tlai sung sa insukkhawp zing zing thei ni ta naw ti hriin, sungkuo tin hi mani a inchawma, mania sandamna hung sunga inṭhuoi lut dingin Pathienin a mi dit tak zet a nih. Chuleiin chun vawisun nin thlirtuhai po po hi mawphurna hi ei liengkoa innghat a nih ti hriin ṭhang la dingin ei hang infiel a. Ṭhenkhat chun kei chu thiemna le varna ka nei naw a, ka hrietna a tlawm a, mihai ang ka ni naw a khawm ei ti el thei a nih. Amiruokchu Pathienin mi thlir bik le ditsak bik tu khawm a nei naw a. A mi hmang nuom vawng ei hai ei nih. Pathienin a mi a hmanghai reng reng hi mi ropui le, mi lien le, mi changkanghai kher kher hi a hmang naw a. Beram vengtu mei mei thlalera, tarpupa beram venga um mei mei Mosie khom Israelhai ṭhuoi suok dingin a hmang a. Beram venghai chu sin inhnuoi tak el an nih. Nisienlakhom chuong ang sin inhnuoi takhai khom Pathienin a mi Israelhai ṭhuoi suoktu dingin a ko a. Mosie chun nasa takin a sel a, Lalpa, kei chu mi tir dal rawh, beram vengtu mei mei ka ni a, ka ṭawng tukhomin awi naw ni hai, tiin Pathien kha a sel nasa ve tho a nih. Chu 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 ni loin voi li lai sun lam a siem a. A chang le mi dangin awk ka na, mi angin ka ṭawng khom an nal ve naw a. Mi ṭawng muong tak ka ni bawk le iengtin am Israelhai chu ṭhuoi suok ka ti le, tiin Pathien kha a sel nasa ve tho a nih. Unauhai, mani insitna hi a na nuom khawp el a. Ei inhriet vawng ka ring a nih. Amiruokchu Pathienin a ṭhangpui ding che a nih ti hi ei theinghil ngai naw. Ka nuom tak zet a. Ieng ang mihriem khom ni la, thiemna le varna, theological background khom ei lo nei naw khom a ni el thei a. Amiruokchu ei sungkuo ṭhuoi suoktu dingin Pathienin a mi hmang nuom a nih ti hriin, ei hril a, ei thaw phawt a ngai a nih ti hi ei hriet ka nuom tak zet a nih. Tlai chi khom ei tuh a, ei the phawt naw chun a mawng dan ding a um naw nih. A tu le a the chu ei mawphurna a ni a. An mawng tir tak hi chu ei mawphurna a ni ta naw. Chuong char chun chanchin ṭha hi a hril chu ei mawphurna a ni a. Malsawma sukringna ruok kha chu eini thaw theina a ni ta naw leiin, kha kha chu mawphurtu an um a nih ti hriin, thaw phawt ei tiu a, hril phawt ei tiu, chu khela chun malsawmna ei hmu hlak ding a nih ti hi ei hriet ka nuom tak zet a nih. Chuleiin tukhom kei chu mi ang ka ni naw a ti bik naw ngei tiu a. Sungkuo tin hin, ei sungkuo chit hi mi ṭhuoi suok tirtu dingin Pathienin a mi kohai ei nih ti hriin, chu mawphurna chu hlen dingin ei hang indit tak zet a. Lalhai pahnina bung 7 chang 1-a chun, inphar palihai kul kawtkhar bula um ei hmu a, ṭam nasa takin a tla a, chuongchun hun sawt naw tea thi el ding ngirhmuna an ngir ta leiin, khaw sunga thi le thi, dam le dam tiin an fe tawp el ta a. Chuongchun an ke pen rihai chu Suria sipaihai hrieta Pathienin sakawr tam tak tlan ri amanih, sipai tam tak, sakawr tawlailir tam tak ral anni bei ding ang riin an hriettir tlat a, chuongchun a zan a zanin Suria sipaihai chu an thuomhnaw iengkhom chawi hman loin an lo tlan sit ta a ti thu ei hmu a. Chuongchun hlim takin inphar palihai chu an va um a, a fak dinghai an lak a, amiruokchu khang khan an um sawng el naw a, an hung har suok ta a. Ehe, eini hi ei sukdik naw tawp el. Vawisun ni hi chanchin ṭha lawmum inthlun ni chu a nih. Ei va hril naw chun nakie hrem tuok hlo rawi ei tih, thaw ta u, tiin khaw sunghai mi dang an va hril ang elin, nakie hrem hi tuok hlo rawi ei tih. Chuleiin chun chanchin ṭha lawmum inthlun hun chu a nih ti hriin, mani sungkuo chita nasa nawk zuola rawngbawla, thu le hla, ei nau le te, ei nuhmei, ei pasalhai, ei inchuktir a, ei keihruoi a, sungkuo ditum tak Kristien sungkuo ni a, mi danghai kher kher sandamna hung sunga mi ṭhuoi lut pektu dinga beisei loa, mani ngei hmanga sandamna hung sunga ṭhuoi luttu ei ni seng thei lemna dingin Pathien a thu thienghlim ei suklang le ei tiemhai chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina nei teh. Lalpa, chunghnung tak mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i zangaina, i felna, i ṭhatna zarin voituk chenhai kan hringnahai mi hla pekin, hun ṭha, hun lawmum, hun thawveng takhai mi la hang siem pek nawk pei leiin hming pakin lawmthu kan hril che a. Kan khawvel, kan ram kan hang enin mi tam takin harsatna le beidongna manganna an tuok mek a. Kan fel lei le kan ṭhat lei ni der loin Lalpa, i hmangaina kan chunga i zangaina mi suklang pek a. Vawisun ni chen i enkawlna ditum tak kan la hang chang hi lawmum le ropui kan ti, i hming pakin lawmthu kan hril che a. Vawisunin Lalpa, i thutak kan thei ang tawk tawkin kan hang khekpui a. Siem ṭhatu, a sietna lai siem ṭhatu sungkuo tina ti thupui hmangin i thu kan hang khekpui a. Thlirtu le ngaithlatuhai lungrila a thar taka sin mi thaw pek ding chen i lunginsietna kan ngen a. Mi tam takin Lalpa, kan sungkuo mi siem ṭha pektu dingin mi dang, ram danga mi kan beisei ṭawp hlak a. Amiruokchu Lalpa, kan sungkuo sie ta hnunghai indin thar nawk dingin Lalpa, mani seng i mi kohai kan ni ti min hriet nawntir thar ding chen lunginsietna kan ngen a. Chuongchun sandamna hung sunga kan u le nau, kan nu le pa, kan nau le te, kan nuhmei, kan pasalhai hi sungkima inlawi lut thei dingin kan lungrilhai thar taka sin mi thaw pekin, chuongchun Lalpa, khawvel buoina le harsatna kara lengin hun hmawr tienga um kan ni ta leiin Lalpa, inthaw kep thei an ta naw a, mani seng thaw suok a, chuongchun i sandamna indik tak la chang nawhai khawma sandamna hung lut thei dingin Lalpa, kan lungrilhai sin mi thaw pekin i thu tak kan ngaithlak le inpakna hla kan hang ngaithlakhai po po ha thlirtuhai le ngaithlatuhai po po a chianga mi tu pek a, Lalpa, ngaithlatu el chau ni loa, a taka i thu hi nunpuitu kan ni seng thei lemna dingin mal mi sawma mi sukhring pek ding chen i kuta kan inhlan a nih. Iengkim ruok chu i thu ni sien la, chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che.